KS Lian YouTube channel panin a hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni i gensuk ding thuthang ah bel Ziralete pen Tedim naihuai ah om cih thuthang a kipanin ah CDF Tonzang ten ah mualkawi drone tawh bom khiat cih le tu naihuam a thuthang hong om khat ahi Zomumung te pen Nakzang lamah mawtaw tawh paisukna panin ah Ziralete lam panin ah ambush uh ahih manin mi nih si in ah mawtaw zong kihalsak cih thuthangte tu lam hun ah hong thang mahmah hi. Tua thu tawh kisai in ah a nunung lamah gensukna nei ni maw. Tunin bel a leitung thuthang gen dingin ah hong teel nai keng in ah a masa in ah Paletwa myone sunga Zakhai galkapte in ah a hing mat uh galkap pawlkhat le mipi a mat uh pawlkhatte pen khahkhiatna nei ahihna kitheikhia hi. Hih a khahkhiat uh a kigawm in ah pen mi 30 kim suahtakna a pia uh hi in ah March kha ni 4 ni in ah galkap a hing takin ah a mat uh mi 16 a kipanin ah palik khat le a innkuanpih mi nga le mipi giat a matte uh pen a khahkhiatna uh kitheikhia hi. Hih khahkhiat uh mipi giat a kipanin ah palik galkap 17 a khahkhiatna uh pen a hang in ah mimal hihna hehpihna tawh a kikhahkhia ahi hi ci-in ah pulakna hong neikhia uh hi. Zakhai galkapte in ah Paletwa myone sungah hih bangin ah thongkiate a hing mat galkapte a khahkhiat uh pen a sawm veina bang hi ta in ah Zakhai galkapte in ah a Zakhai state sung bekbek a kipanin ah Paletwa myone tawh a kigawm in ah mimal a khahkhiat bekbek pen tuni tan ciang 2000 kim peuhmah pha ding hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Zakhai galkapte pen Kawlgam bup ai-awh in ah gal thahat pen ci leng zong a kikhial lo ding ahihna dungzui in ah a hing mat uh galkap zong nasia mahmah maw, a tultul a a man phial uh hi in ah hih a khahkhiatte pen a bangcite khahkhia uh hiam mete, amau a muanmawh ding in ah a om lo, galdo zo ding ahi nawn lo, a ham khinte a khah maw cih bel a genkhiat lianna om lo hi mah leh amau galkapte tawh kithukim a a khahkhiat cih hi lo ahih manin ah hih a khahkhiatte pen amau in ah a muan mahmahte uh hihte in ah bangmah hong sem thei nawn lo ding hi cih ngaihsutna a neihte uh bek pen a khahkhia uh hi ding hi. Tua ciangin ah Kawlpi bangah pen gambuaina, Iran gambuaina hangin ah datsite tung nawn lo ding cih kilunghimawhna le Zangkong lam khawngah a bei ding hi ta cih bangin ah thuthang tuamtuam omna huhau hangin ah pen datsi pen nasia takin ah kilei ziahziah hi. Hih huhau hangin ah pen mipite kituh ziahziah a galan tawh nidang ciangin ah om nawn kei kha leh cih ngaihsutna phial tawh pen kilei ziahziah mawk ta ahih manin pawlkhatte in ah pen a zuak nuam nawn lo phial zah dong mah a neih lai uh hangin ah kha khat kha nih hong paito leh a man pen khang mahmah ding cih ngaihsutna tawh pen mipite khual het lo in ah amau i sum ngah theih nading lampi bek tawn in ah a zuak nuam nawn lo saihonpi khat zong om in ah a zuak sunsunte in ah pen tu in ah galan khat a tawm pen 29000 bang tawh kilei kha hi ci-in ah kitheikhia hi. Pawlkhatte ah bang pen a 5000, 10000 bangin ah a tam man zawkna zong tampi tak om hi. Tua huhau hangin ah mipite pen haksatna lianpi tuak in ah a kizuakna mun sunsunte bang pen pawlkhatte ah galan tawh leisak nawn lo, ciangtan tawh zuak cih bang zong om khin ta hi. Tua hi in ah Kawlpi bek ahi nawn lo, Zangkong dong hi ta in ah mailamah bangci dan ciang hong paito ding hiam, Iran galvai zong a veng mengmeng kei a le pen datsi vai ah Kawlgam in ah namgimtuite pen Iran lam panin ah za ah 92 sia khai nong percent bang a kila ahih manin ah Iran lam pan bangmah hong lut nawn lo tak ciangin ah a buai ding cih pen muh kholhsa hi pah hi, tung nawn lo ta ahih manin ah hih dan dungzui in ah galkapte zong cimawh ta ahihna dungzui in ah pen amau zong Russia vanleng tawh pong ngiat hi ci-in ah social media thang mahmah hi. Vanleng golpipite tawh nih vei thum vei bang a Naypyidaw maw, tua tatu hi ci-in ah zong kitheikhia hi. A tamzaw pen hih vanleng datsi namgimtuite pen Iran te in ah a puaksim den hi in ah tu in ah a puaksim ding om nawn lo, a pai ding om nawn lo ta ahih manin ah galkapte lam panin ah zong tampi tak cimawh tuam ding hi. Ahi zongin ah sum om peuh le bel lei theih lohna bel om sam kei in ah maw. Ei Zogam lam bang ahi le bel India zong bel tung sam in ah India in zong pen za ah 50 zong a la veve hi, hih Iran lam panin ah. Tua ahih manin ah India bel a om sam in cin, ahi zongin ah a man bel kah limlim ding cih theihsa hi. Hih Iran buaina tawh kisai bel kal khat bang hong hi to ding hi ta hi sam in ah, kha khat val hong buai kei nak le bel lem sam in cin a maw. Hi zongin ah upmawh sangin ah hong kai henla, hong kidodo henla hi le bel hih namgim tuivai ah bel ei Kawlgam bek gen loh India na leng dongin a zong bel haksatna a tawm a tam bel a gambup leitung bup phial in a bel a kituak ding dinmun a zong om laitak zong ahi hi. Tua ciangin ah Falam le Kawlpi kizopna mite Huibula lampi tungah SAC te in ah mai nasia takin a sia hi. Hih a siatna mun pen Tuphei khua le Lungnuah khua kimna pen limsiah mahmah hi in ah, hih bangin a siatna hangin ah cycle tawh a pai te in ah a taih kha ci dih a, va nawk kha ahih manin ah cycle pei pen zan mangin ah, ahi zongin ah mite pen bangmah ci lo hi. Hih thupiang tawh kisai in ah amau bang hangin ah cycle tawh pai hiam cih a ki-et tak ciangin ah February kha 28 ni kido kikapna panin ah a liam a baite pen cycle li in ah a paipihna uh mate a lakna uh panin ah Tuphei khua le Lungnuah khua nai a tun uh tak ciang U Thawng Vum inn gei nai huam sungah pen mai pen a taih kha uh ahihna dungzui in ah a siamang ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah a genna bang ci gen hiam cih leh SAC te in ah pen Tuphei khua le Lungnuah khua nai le hih Thawng Vum i huang gei lam gei ah pen nasia takin ah mai a siah uh ahi hi. Galmai a om a liam a baite a la in a pai cycle lite sung panin ah nih in ah pen mai taih kha in ah a mai pei pen kisiamang maw, ahi zongin ah mi pen a liam a bai a sukkhak kuamah bel om sam lo hi ci hi. Tua hi in ah hih a taihkhakna gei a mai nih om lai pen a khangno thautawite lam panin ah bangmah buaina puahkhamna om lo in ah lakhia thei uh hi ci hi. Tua hi in ah tunai huam sungin ah zong nasia takin ah kido kikapna om lai in ah hih kido kikapna tawh kisai in ah March kha ni 3 ni Lanzawl khua nai huam ah kido kikapna nasia mahmah hi ci hi. Hih kido kikapna sung panin ah galkap zanei khat a kipan mi thum kikap lum zo in ah mi li sang a tawm zo lo liam le bai tuakin ah om hi ci-in ah galmai a omte i genna tungtawnin ah kitheikhia hi. Hih kido kikapna sung panin ah CNO CNDF Falam thautawi khat in ah zong a nuntakna ong bei lawh hi. March kha ni 4 ni in ah zong kido kikapna om suak in ah SAC te lam panin ah a sia liam koi bangzah om a, koi ci hiam cih bel kician lian in ah kithei nai lo ahi hi. Tu laitakin ah SAC te in ah Lanzawng khua nai thungetna mual khat ah pen kibusa in ah om laitak uh zong ahi hi. Falam pen nung deuh teng kal khat kal nih sung teng pen dai mahmah hi mah leh tu in ah kido kikapna ong nasia kik leuleu hi in ah hih bangin ah kido kikapna ong nasia toto le zong mailam ah koi ci dan ciangin ah Falam pen ong om ding hiam cih zong ong lunglut huai le a dahhuai mahmah thu khat zong ahi hi. Tua ciangin ah tunai huam a ong thuthang khat hih Falam kido kikapna sung panin ah USA, American le gam tuamtuam panin ah ong pai galkap bangci dia hih galmai ah a lut pawlkhat zong om hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah khangthak mi ne bangci gen hiam cih leh Falam mipi galkap CNDF maw, gamdang panin ah SAC galkapte dopih ding, a do dingin ah Mangkangte tam mahmah hi mah le pen PDF Zoland te pen mah, hih Tedim gam lamah ut lo hi ci-in ah kiza hi. Falam te in ah sum na hau uh ahih manin ah gamdang panin ah ong pai galhuh ding nasemte in ah pen nuamsa zaw, a gamtat dan uh lemsa zaw ahih manin ah, hih PDF Zoland i gamtatna huam sungah a om uh sangin ah Falam gam sungah nasepna om ding pen ut zaw uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah ama i khangthak mi de genna bek ciang hi in ah hih Mangkangte pen, hih Falam kido kikapna a ut bek zong hi khin luat om keng, bang hiam cih leh Tedim gam huam ah kido kikapna om lo ahih man hi lel hi. Tedim gam huam ah kido kikapna om le zong ei Tedim lamah zong ong pai lel dingin ah bel kei bang um zaw ing maw, ahi zongin bel, hih pen ei upmawhna ciang bek hi in ah Falam ten bel, hih khangthak mi de gen dan ahih leh sum hau zaw cih pen man ding hi maw, bang hiam cih leh amau Falamte thautawi nih le thum cih om lo in ah amau pum khat a luang thei manin ah Zoland tawh sum muhna bel kikhai mahmah ding hi. Tua hi in ah ei Zomite sung ciangin ah amau a thautawite a panpih nuam lo le mate a khak nuam ngiat lo zong a honpi khat om. Tua ciangin ah a khak om hang a lah thautawi pen khat bek kiom lo lai ahih manin ah i khakna kibang lo, i support kibang lo, muhzia sanzia tampi tak kikagawp i hih manin ah thautawite pen a nasia le a picing taktak tua hangin ah Zomi kampau sung panin ah a kiom zo lo ahi hi. Mailamah, lawng khat in ah pai in ah mate, ahih kei leh a lang ciang bangin ah, thautawi kician khat i huh zawh kei a ahih leh thautawite pen thanem mahmah ding a, mi i khutnuai ah a kiom zah dong dingin ah i omsuak ding pen lauhuai mahmah hi. Ei i kithutuah lohna, ei i panmun deih man lel in ah i Zogam pen mi i khut sungah a tun ding pen ngaihsun leng a hehuai mahmah hi maw. Tua hi in ah mailam ah thautawite ahi zongin ah hih neinganzi gamvai a makai zaw deuhte in ah thu tampi tak i ngaihsut a i khinkhai mahmah ding zong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah CNA CC te i khutnuai a nasem ahi a ciau a ukte CDF Hualngote in ah pen a beisa hun panin ah tuni tan ciang dong pen nasia takin ah mi matna nei toto lai in ah, hi hangin ah khangnote pen khualzin mang tai mang kibu mang ahih manin inn na lengah pen a giak ngam lo pawlkhat zong om hi ci hi. Arih khuadal naihuam tengah pen CDF Hualngote in ah amau i ukna huam sungah nasia takin ah zawhthawh thu tawh mimal a kaihkhopna hangin ah mite pen a tai mang ahi hi. Tua in ah khangno pasal limlim zong kiom ngam mel lo ahih manin ah inn khawng a kiluh ding ahi zongin ah a bang lo khat hi leh cih tawh pen innkuanpihte a kiom ngam lo zong tampi tak om in ah India lam Mizoram lamah nitak in ah kigiak phei cih khawng in ah om in ah sun khuavak tak ciangin ah inn lam ciah phei ngam pan cih dan khawng zong kitam mahmah hi tuak hi. Hih galkap dingin ah lakthak Hualngote in ah pen March kha ni 7 ni in ah training piak ding in ah pen gelna in ah tua a dingin ah pen khangno tampi tak a kaikhawm uh ahi hi. A beisa hun in ah zong khangno a kaihkhopna zong om in ah hih mun panin ah a pai nuam lote a thaulotna na leng dongin ah lausakna ci mai ding maw, tua zong a nei khin uh hi. Amau pen a hausate tawh kikum in ah a vengveng in ah hihte pen a galkap lut ding lak ding cihte gelsa nei in ah tua khit tak ciangin ah a hun a tut takteh va la in ah va pai in ah mete tua bangin ah na a sem uh hi ci in ah amau CDF Hualngo lam panin ah zong a thuman lo a na kisem hi kei, a thukimna tawh hih bangin ah kila hi ci in ah zong suahsakna nei khin uh hi. Tulaitakin ah CC khutnuai nasem thautawite in ah pen amau i bangci dia khangno a tam theih zawk deuhna mun le mual a gol zaw deuh a ukte in ah pen galkap lakna tawh kisai in ah ong om zaw deuh mawk hi. CDF Tonzang Zo Mung Mung in ah bang pen hih CC thukikupna omna sung thukimna om bangin ah na kisem hi cih ahihna dungzui le galkapte in ah amau i khahsuahna mun le mualte lakik ding cih gelna tawh galkap a kikaikhawm hi ci in ah Zo Mung Mung in ah gen bek tham lo Hualngote mahmah in ah zong pen leitang dal nading mate SAC te in ah ong lakkik zawh loh nading cih ngimna tawh kila hi ci in ah ong gen tuak bek tham lo in ah Khalkha myone lam a zong pen a lakna uh zong pawlkhat om maw, khangnote vaksuk vaktohna zinkhiatna cihte om nawn loh nading cihte khawng zong om in ah hih dan i et tak ciangin ah CC in ah gelna lianpi khat pen nei hi ding hiam? Ahih kei leh hih Kawlgam huih nunzia tawh kisai in ah galkap tha i hat kei leh pen galkap tha a hatte in ah ei luahna sa mun le mualte luah kik ding cih mukhol uh ahihna dungzui in ah pen amau CC khutnuai thautawite in ah amau i ukna ciangciang ah a khahsuah nawn loh nading un ah galkap thate pen behlap huai hi cih thukikupna om sungah om hi dingin ah zong ki-um mawhmawh. Tua hi in ah thautawite in ah kum 5 sung bang hih takte kithutuah lohna le thautawi khat le khat sum le pai deihna mun le mual deihna tawh kitawngsuk kitawngto banah tulaitak mahmah in ah zong pen tulaitak bangin ah zong pen KIA te mahmah in ah zong galkapte in ah a hoihzaw nasepna thuman thutak in ah na ong sem ding hi peuh le pen ko KIA te lam pan ah kiho dingin ah zong bang a baihsa in ah ko om uh hi, kong hong sang in ah ko om uh hi ci in ah zong pulakna ong nei ci ni. Tulaitakin ah Kawlgam huih nunzia tawm khat i et suk tak ciangin ah kum 5 bang hi ta in ah thautawite i lungsim puakzia tampi tak kimu toto ta hi. A beisa hun pek panin ah gengensa TNLA le MNDAA Shan gam a thautawi nih revolution hangin a thahat mahmah nih gel bang pen tu in ah galkapte tawh kilemna bawl banah amau pen mun le mual a deih bek hi in ah Kawlgam buaina hangin ah galkapte a lakha nuam ci hi lo. Tu in ah kido kikapna amau pen galkapte tawh ong om nawn lo in ah amau le amau koici leng a gam nei thei ding, ki-ukna federal nei thei ding cih tawh buai ta in ah nidang in ah galdo khawmkhawm galkapte i mun le mual tampi tak a lak khin ahi TNLA le MNDAA te amau gel kikal bang zong nasia takin ah buaina ong om to ta in ah tua bek lo in ah Sagaing sung lam ahi zong mate, ei Chin State sung mahmah zong i muh tampi tak om ci ni maw. Tua dan teng hi in ah Kawlgam a dingin ah galdo taktak pen kuamah om lo. Galdo taktak galkapte pen zung pan lot ding ci nei, a kap nuam taktak pen PDF cihte bek hi in ah, tua lote pekmah pen gam deih bek le ukna deih bek ciang hi. Tua teng pen PDF ten zong hong thei to ta in ah, amau zong minam galkapte lunggulh dan mah in ah zong mun le mual mah kituh in ah hong buai toto ta in ah, a beisa hun in ah KIA a diakdiak tuate i huhna tawh khangnote kipankhia tamzaw hi. Amau pen amau gam sung bek buaisak nuam lo. Mun khempeuh gal kido ding, kikap ding cih pen amau i gelna, amau i ngaihsutna ahih ciangin amau PDF cihte, bangci le a training nuam khempeuh training sak, thau pia, gal dosak cih bang pen nasep nang nei in ah, KIA te na pen hih ciat leng khangnote hong khem suak e maw. Khem cih ciangin ah a sih mang nading cih bang khem hi lo in ah, amau bel galkapte deih lo mah hi in ah, amau bekin a do sangin ah, mete, amau bekin a nasep sangin ah Kawlgam buak kido leh mavang zaw ding, amau i galdonate nuam zaw ding cih ngaihsutna hi zaw ahihna zong kimukhia thei to semsem hi. Tua sung panin ah Kawlgam aiawh in ah KIA pen Kawlgam aiawh in ah a thahat mahmah le a lunghiang lo taka nasem to ngeungeu pen Zakhai galkap AA te bek mah hi. Tua lo teng peuhmah pen a nasia lua le amau i state bup a la zo phial dingin a nasepna a nei kuamah om lo hi. Ei i up mahmah, ei i upmawh mahmah mete tua i gen KIA te na lengin a dong pen Zakhaite zah in ah nasepna ong nei lo mawk hi. Tua bek lo tu in ah SAC te tawh thu hoih ding mete, federal takpi nasepna ong pia ding ahihna ahi, SAC te na thu hoih in ah mete, lungsim takpi tawh kiho ding lunggulh takpi ahih leh zong a mansa in ah ka om hi ci ta mawk ahih manin ah mailam ah Kawlgam pen ong muh nop to leh bangci ciang tung diam ci zong a lunglut huai to mahmah khat thu ahi hi. Tulaitakin ah Zomi sungah pen updan sandan tampi tak om in ah Kawlgam galkapte bang pen a bulpang a lot ding cih nasepna le i miuh la zo leng ei le ei ki-uk ding cih bek hi in ah, tulaitakin ah a kilasate ei le ei ki-uk thei hiam? Ahih kei leh galkapte i zo suak thei mah ding hiam? La khin leng bang phattuamna om ding a, la kei leng koi ci ding cih tampi tak khin khai a na sem a i om kei leh pen tuni tan ciangciang bang pen galkapte i mun le mual a kilakna sa miuhte na leng dong pen hoihtakin a ki-uk khin cih bang i theih kiom nai lo in ah, a beisa a kilakna sa mun le mualte pen genthei mahmah zaw ahihna zong kimu thei. Tua pen a tulaitak i dinmun hi in ah, mailam ah bel en genthei lo maw. Tuni tan ciang i genna hi in maw. Mailam ah ei le ei, mailam ah ei le ei ki-uk nop manin ah hih bangin ah na kisem hi ci-in ah zong bel a la tampi tak om ci ni. Tua bel hi mah in ah, ahi zongin ah en tua pen i zo suak mah diam, ei le ei ki-uk theih nadingin ah nasepna i matun dongin ah nasem paisuak zo mah ding i hiam cih pen Kawlgam huih nunzia tawh en a i gamtak ding pen a thupi zaw hi cih a gen nuam hi zaw hi hang. Tua ciangin ah banah CDF Tonzang le a Zida le galkapte kikap in ah CDF Tonzang te lam panin ah nih sin ah pickup khat pen Zida le te na hal tumsak hi ci-in ah hong kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah nungkum sawn lam pek panin ah hih Mualkawi lam ah thupiang hi dingin ah zong a gen pawlkhat om hi mah leh, tunai hom tak ciangin ah video te, mawtaw halnate hong thang kik mahmah in ah, tunai a thupiang maw thupiang lo cih pen khentel theih ding zong haksa hi mah leh, kido kikapna om lam tawh kisai Zida le te lam panin ah suahkhiatna le genkhiatna bangmah om lo. Khangthak media na bel bangci gen hiam cih leh, Tonzang Township sung maw, CDF Tonzang le Zida le galkapte pen nasia takin ah kikapna piangin ah CDF Tonzang galkapte nih hong nusia in ah mawtaw pickup khat pen Zida le te na hal tumsak ahihna tualsung mite tungtawn in ah kiza hi. March kha ni 1 ni zingsang lamin ah CDF Tonzang galkapte pickup khat tawh Nakzang khua lamah a manawh laitak un ah Zida le te lam panin ah a ambush uh ahi hi ci hi. Tua kikapna hangin ah CDF Tonzang galkap mi nih si in ah amau galvan teng zong kilakhia in ah tua banah tua pickup zong Zida le te na mei tawh halsak uh ahihna mipite na social media tungtawn in ah khahkhia uh hi. Hih khangthak media genna tawh kisai in March kha ni 1 ni thupiang cih danin ah gen ahih man hih pen a kipsakna bel neih theih lian om nai kei maw. Thupiang taktak ahih leh bel a social media tungah a dim gai hi in ah, tua thupiang pen a beisa hun a Zida le te na pickup khat a hal ngei tawh kibang in ah, tua sungah a site zong mi nih mah hi maw. Tua hi in ah tua a video zaihte pen tu lam tak ciangin ah hong kikhahkhia hi zaw dingin ah upmawhna zong tampi tak om zaw hi. Tua ciangin ah CDF Tonzangte lam panin ah tunai huamin ah Mualkawi pen drone tawh bom khiat kik hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih thu tawh kisai bel a ZRA lam panin ah bangmah kido kikapna tua ci tua ci cih a gen bel om lo. Zing a thai ah bang thu le la hong kigen to lai ding hiam cih zong en toto lai ni. Tua ciangin ah zanhal deuh pawlin ah ZRA te pen Tedim naihuai Cimtang a kici Tuileng Lamka maw, Tedim panin ah tai 2 khawng a kigamlatna munah mi 10 val, mi 20 kim om hi ci-in ah kiza hi. Tua bek lo-in ah Tedim khuasung mahmah zong ZRA te vak ci-in ah zong a gen tampi tak om hi mah leh, hih thu tawh kisai in ah a kician lian lo hi mah leh, hih Cimtang lamah om pen cian sitset in ah a thei khat i tungtawn a kiza ahih manin ah ZRA te in ah Tedim naihuai ah bang hong hawm hiam? SAC tawh kimu dingin ah nasepna om hiam? Tonzang kap nuam ta in ah ZRA te in ah SAC te i panpih ding ut a mete thauvui thautak a la pai maw cih pen kithei lo. Amau pen Tedim naihuai ah om nading thu kimu lo ahih manin ah galkapte tawh nasepna nei nuam a, a pai maw cih pen a upmawh huai zaw pian ta maw? A bang thu le la hong piangto ding hiam cih zong lunglut huai in cin, Tonzang kap dek nuam a nasepna a kigingging maw mate. Tua hi-in ah hih thu tawh kisai ZRA te Tedim naihuai ah om vai tawh kisai tawmkhat muhzia en pak leng pen a beisa in ah PDA te i omna Anlang lei pen hong kap ci-in hong hawlkha. Amau i paulap ah pen PDA te in ah sum dongdong le mipite in ah nawngkaisa banah zawhthawh thu tawh mi khawng a matna uh cihte paulap in ah a kap uh hi-in ah, ahi a kapna uh pen tuate hi lo zaw in ah mate, lampi a van theih nading, paisuk paitohna a lem theih nadingin ah a kap hi zaw kha ding hiam cih pen ngaihsutna khat hong lut hi. Ahi zong bel hih pen muhzia i genna pong hi-in ah hi thei hi lo thei maw? Tua hi-in ah hih Anlang lei hong kap khit teh Tedim naihuai ah hong om pen kihal lo ahih manin ah ZRA te lam panin ah geelna khat, ngaihsutna khat om hi dingin ah PDA te a kap hi zaw kha ding hi cih upmawh huai zaw hi. Tua hi-in ah Zogam sung galvai zong bel tu laitak a daih mahmah laitak hi-in ah, galvai tawh kisai in ah pawlkhatte genna pen dai mahmah le pen lauhuai zaw. A gingat tuamtuam om zialzial le pen a hoih zaw hi-in ah, a daih mahmah ciangin ah, ciak ciangin ah hi vat ding hiam cih hi zaw ta ahih manin ah, Tedim galvai ahi zongin ah, Tonzang galvai ahi zongin ah, mailamah bangci ciang piangto lai ding hiam cih zong a hun zui in ah mate, thu le la om le zong i hih theih tantan in ah kigensukna neisuk ni inla, tuni thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni leh.